pokoknya dikurangin ya, jangan terlalu banyak. Sehari berapanya, 1 bungkus apa 2 bungkus? Hah? 2 bungkus. Tapi minum air putihnya kamu juga digaramin banyak. Batu kamu itu jaringan paru-parunya. Bilang dia udah enakan kan sekarang perutnya rasanya. Pulang kampung itu kan yang pas itu video yang di kampung yang baru-baru itu pas lebaran itu. Iya kan, kalau pulang kan mumpung di kampung, jadi orang-orang pada berobat gitu. Jadi kalau ke sini, kalau ke Bekasi jauh. Jadi kapan pulangnya? Aku aja kemarin banyak yang gak kepegang, kan cuma sebentar. Tapi kan masa lebaran juga kan, ya sebentar ini. Jadi kalau yang baru pas ini baru kepegang gitu. Soalnya kan memang penyakitnya juga berat-berat gitu. Ya kalau di kampung kebanyakan stroke apa sih, diabetes itu sekarang udah marak banget ya, sakit diabetes itu. Ada yang sampai 700 yang putarannya itu udah nggak bisa muter lagi.
pinggangnya udah nggak sakit? Maka kalau bangun tidur kamu usahakan untuk minum air hangat lah, kamu air biasa 1 gelas. Tapi lambungnya nggak kambuh-kambuhan lagi kan, udah ada enakan kan? Iya kayak gitu. Yang penting kalau kamu kan udah bilangin, kalau kamu lapar belum dapat makan, istilahnya belum sempat makan, langsung kamu minum air putih dulu 1 gelas ya. Terus kamu kalau ini makan pedas, jangan langsung pedas, suapan ketiga ataupun kedua baru kamu pedas, supaya terjaga lambungnya, supaya nggak kambuh-kambuhan terus. Karena itu kalau itu nanti pusing kepalanya, nanti bisa lama-lama nanti bisa tindakannya ketukes kalau batal. Puasa enak. Iya, kalau bulan puasa itu sehat, soalnya makan akan teratur. Sudah kan kalau harus buka waktunya tepat kan, malam sahur. Jadi banyak yang sembuh, banyak yang enak sih. Tapi setelah lebaran juga banyak yang kambuh lagi. Ini kan makan yang tidak teraturan, over, kolesterol naik, sampai berat, stroke. Kemarin juga, lalu udah puasa 2 minggu, udah stroke. Karena nggak terkontrol makannya, baru sembuh kan, baru sehat. Terus udah makannya manis-manis. Tentang mendadak puasa kayak orang yang kesurupan. Itu buka manis-manis, roti, es campur apa ya. Kalau sering sakitnya, kalau kamu kurang cairan, itu efeknya nanti jangka panjangnya. Kalau sudah tua, kalau usianya itu udah 40-an tuh ya, nanti kadang juga belum sampai segitu udah kena ke ginjalnya, kerusakan ginjal, kebanyakan. Kemarin aja si April ya, Cisya itu ya, kenakan ginjalnya. Itu kopinya kenceng, sehari aja bisa 18 kali ngopi loh. 18 karena lewat bisa 22. Rokoknya aja sehari itu bisa 7 bungkus ya, kayak gitu. Sekarang tuh sampai itu kencing aja keluar darah loh mereka. Mana kan enggak, minumnya manis, terus kurang minum air putih, rokoknya kenceng, makannya kurang ya kan. Iya ya, makanya kalau semua itu ya harus dijaga, karena sehat itu mahal. Segalanya coba, banyak uang, kalau sakit-sakitan menikmati enggak? Masih mending sehat kan, banyak duit kan. Tapi kadang-kadang kan orang enggak memikirkan kesehatan. Kayak gitu yang kayak sering jatuh ataupun terpleset, biasanya kan nggak ada luka, jadi kan nggak pergi nggak cari tukang urut. Tapi kadang juga dengan kalau cari tukang urut yang urut cuma urut biasa aja kan, itu juga kan lumayan berbahaya juga, karena mau nggak kebenaran. Kalau yang tadinya apa malah jadi patah, yang uratnya benar malahan jadi menceng, jadi iya serius. Waktu anak kecil itu aturan itu ya cuma retak aja, malah jadi patah, malah jadi ke bawah turunnya.
terus kaku nggak bisa digerakin kan kayak gitu kalau cuma asal urut aja kemana pun kalau urut itu cari yang urut-urat insya Allah nanti saraf ya kan kalau di kampung kan gitu. Kalau orang Jawa tuh orang mana tuh kan kebanyakan cari yang itu apa kalau jatuh atau kenapa yang urut-urat ya orang yang keturunan lah biasanya ya kan ya penyebabnya bayi itu kan biasanya kan itu turun temurun padahal nggak usah harus berobat ke sini tenang aja nanti lebih kurang nanti suara insya Allah itu bisa membantu kalau cuma tanya dulu nih gitu bahkan ada yang kan itu pakai pakai alat ya yang kayak gini ini jeblos ini patah ini tuangnya bisa amblas karena kan dia nggak terkontrol iya ini asal tekan aja ya kan ini tuh kencang-kencang makanya berbahaya kalau yang asal kayak gitu ini manual aja tapi sekarang udah nggak sering pusing kan kepalanya kan iya bagus itu makanya kalau itu didengerin kan sifat membuat sendiri nah semua itu berawal dari pencernaan kalau pencernaannya bagus insya Allah juga pusing-pusing nggak masuk kandungan kan dari kemarinnya kayak gitu udah kurang kalau syaratnya benar kalau darahnya bagus kan udah sehat lalu cuma kayak kalau kecapean kayak gitu kan namanya juga kan kerja berdiri terus banyak menonton kerjanya jadi kadang kan ada orang yang sayang uang tapi itu gitu nanti berobat pengobatan 2 juta kan kayak gitu yang banyak mirip malah jangan mesin aja motor aja kan butuh servis kan masa manusia kan mesinnya tidak diservis ini agak gemukan kamu sekarang maksudnya agak ini kan waktu pas kemarin sebelum yang lebaran yang dulu itu ada tulisannya waktu pas sakit lambungnya itu ya kan puasa kemana? sehat kalau puasa justru nah karena kan makan teratur ya kan tidur juga kan bingung Sahurnya yang ngamuk saya. Kalau sahur ngamuk saya. Cuma saya nggak puasa. oh nggak puasa sih itu kalau di sini mah pada sekalian sahur jadi nggak pernah sahur kayak gitu karena kan nggak pernah pada tidur nanti tidurnya kalau udah subuh kalau puasa malah jarang makan kalau cuma itu kayak gitu bukanya kurma itu nanti makan kadang udah jam 10 nanti terus tapi itu tuh lebih bagus kayak kalau kita kayak makan kurma daripada kalau kita terus nanti minum es itu di pencernaan juga kaget makanya kadang ada yang suka masuk angin lah pusing begah gitu nah kan orang perut kosong terus perut kosong diisi dengan es kan dingin kan
Macam minumnya air hangat. Biar tidak kaget. Yang pasti beneran kan nanti akan sakit batuk. Tanganmu berarti yang suka ini yang sebelah sini ya, yang buat megang yang berat-beratnya itu kan. Tapi lama-lama kuat nih kayak info nadi. Iya lah, kan sekali angkat berapa itu? Kadang ada 50-an kan. Ya belum wajannya itu kan berat. Dalam satu hari sudah berapa kali ya. Ini kayak tangannya kuat. Kalau sehat rasanya enak kan? Iya, maksudnya kalau makan sama apa aja, kadang kan terasa kayak nikmat ya nggak? Coba kalau kayak kemarin itu pencernaan kurang bagus, kita lihat kayaknya cebut kepala, ya kan? Iya kan waktu. Gampang masuk angin. Tapi sekarang kan alhamdulillah kayak gitu. Kan sebelumnya itu kayak gitu. Bagaimana pencernaan, pola makan gitu. Kalau sekarang sudah diperbaiki deh, alhamdulillah. Sehat itu mahal. Coba kesehatan. Kalau bukan kita sendiri yang jaga, emang orang lain mau jaga kesehatannya? Hah? Ya kan sendiri kan? Nah, terus nanti, kamu harus makan. Nah, sementara kan cuma ngomong doang ya nggak? Terus makan. Terus minum vitamin apa? Ya, jangan lupa itu bisa punya pulse. Sekali-sekalinya juga apa? Saya juga nanti kan belum tua ya, nanti kalau sudah bisa minum susu kambing atau kan susu apa sih kambing atau kalau pikiran tenang juga kan jadinya badan juga akan sehat juga. Kan sekarang sudah mulai rileks, kenyang ya. Iya, jadi nggak bisa itu segala sesuatunya itu kan memang sudah takdir udah pernah Allah. Manusia kan hanya bisa berusaha berdoa ada rencana. Allah yang menentukan. Itu kan beda antara kalau yang ada penyakitnya, ada darah rasanya di urutnya pun akan sakit ya kan, semua terasa sakit. Tapi kalau hanya untuk tidak sakit, tidak parah-parah, di urut pun rasanya ada menikmati ya kan, kayak nyaman gitu. Karena peredaran darahnya yang kurang lancar. Coba kalau yang parah-parah nggak ada sisi yang nggak sakit ya kan. Sini kaki kelojotan, tangan kelojotan. Waktu dulu pertama kan bukannya asam urat juga ya kan, asam urat perut ya kan, cuma masuk angin, pinggang sakit. Itulah ada manfaatnya juga juga daripada kan kalau ke puskesmas kayak gitu kan dia sakit lagi, terus minum obat sakit lagi. Iya, berobat terus dulu kamu sebelum kesini kan, obat-obatan, ntar ke puskesmas, ntar ke puskesmas. Kan alhamdulillah.
pas lagi tangannya Pak pulang itu di sini aja dulu waktu pas pertama sini aja kamu udah sakit pojokan di sini nih nih ya kan nih, ini tekanannya sama loh nggak dikencengin nggak di ini kemarin nggak ada keras nggak itu sih mantap nah, udah lebih rileks kan yang di sini dia tuh nggak kelihatan enggak ini kena kamu kalau pagernya paru-parunya kena kena masih banyak masih itu kayaknya harus dikurang-kurangin sedikit-sedikit dan karena sebelumnya aku sampai coba kurang 2 dan lama-lama kan hilang dia berokok kayak gitu jaga gitu iya mahal lebih 5.000 sekarang udah naik empat 20 tapi ya orang namanya juga kebutuhan kayak gitu ya termasuknya dibeli aja walaupun seberapa juga coba kalau sakit ya kan mau berobat masih bisa inilah kan yang kalau belum sudah parah baru sudah nggak bisa ngapa-ngapa baru sampai perawatan kalau udah parah kan susah lama beda kalau yang masih ini pemeliharaan gitu. Kalau sudah biasa cepat ya nggak bingung dengan pesanan ya kan ini cuma ini doang ini cuma ini doang aduh ada penasaran nggak pernah ya ya bang aku kok ini ya kan biasanya gitu aku ini kok dikasih ini dengan nama lain pernah nggak kadang kan ada yang bawa itu Kuatnya ada yang cewek terus cuma bang biasa. tapi suka dikasih nanti bukan sama itu sama keluarga dia kadang keluarga gitu bang ini sekarang versinya udah itu sudah dua jadi pas 2018 kan sudah sisa 2.000 memang gitu berarti nanti kan kalau sudah punya modal kamu udah menjadi sendiri kan iya makanya kan memang sudah pinter tuh sudah tahu iya belajar gitu sudah punya kok dia pegang semuanya kan nanti kan cewek
orang kaya raya tapi tiap hari cuma makan tidur uang segerobak aja kan bisa habis. Seperti itu. Karena orang dijadikan motivasi, bukan dendam. Jadi kayak ya dia makan nasi, kita makan nasi. Dia bisa makan, nggak bisa, oke gitu kan? Sakit nggak? Nggak kan? Di sini, bekas di sini. Kalau sehat juga kan kitanya seneng loh, ya. Berarti kayak gimana ya, tidak ada ininya gitu. Ya, kan mungkin kalau ada yang biar orangnya sakit terus ada. Ya Allah, itu yang ibu-ibu kemarin itu sampai berapa tuh? Sampai 18 kali apa berapa kali? Nah, adik kayak gitu terus sambil aku bingung ya kan, udah itu bingung. Di situ tuh ngapain aja ya kan? Di situ kayak gitu. Di situ terus diapain aja gitu. Ada juga suka aja kadang kan orang boleh kan ada yang apalagi gratisan tuh, mereka kan cari-cari yang gratisan terus yang murah ya kan, lihat kali nggak usah cari yang murah tapi yang penting insya Allah bisa membantu sehat ya kan, karena sehat itu mahal. Coba kalau ke dokter ya cuma dicek 800.000 apa gampang apa, nggak antrinya banyak panjang. Jaga gitu aja atas kan dia nggak pernah di itu jatuh pinggangnya sakit ini aku kelintir jadi apa sih ketarik saya kejepit gitu nih terus saya kejepit pinggang kalau buat duduk aja susah minta ampun rasanya nggak boleh ya udah diurut kata tukang urut kok bukannya ini apa bukannya sembuh kok malah tambah tertarik ya rasanya kayak gitu. Terus akhirnya kan searching di Google ya kan di sini terus kan ya berapa bun gitu gini gitu masalah bun lah aja yang mau buka gitu kayak gini kan kayak gitu 350.000 kayak gitu nggak salah bun ini kan pengobatan bener kata dianya kan dia segitu aja katanya saya udah mahal banget kayak gitu kan di Hulu itu mah orang kagak ngerti bun lah saya udah keliling-keliling bun katanya kalau saya bagi saya mah yang penting sembuh gitu ini alhamdulillah saya udah langsung kata dia kan kamu kenapa nggak dari kemarin ya kayak gitu kan saya usulnya bun aku udah ke beberapa orang bun ini katanya gitu ini yang udah keempat kalinya kan bunda kayak gitu aduh oke bukan Ambon terus itu kerja di sini ya ada kerja di sini gitu suaminya lucu ada yang kayak gitu juga ada yang kayak gitu tuh ada 2 orang lagi di sini kayak gitu juga ini cuma ini dia kan sepak bola ini meslok dia kan nggak ngerti tukang urut gimana tukang urut itu kayak gitu ya kan asal refleksi dia datangin gitu
Kenapanya dia salah? Kok nggak kayak gini nih? Apa cuma kayak gini doang? Pas giliran ya mungkin udah rezekinya ya ketemu di sini gitu kan, dia searching, dia sampai saking senangnya sampai sujud ya Allah terima kasih Irin, bu akhirnya gitu. Udah capek aku. Nah, segala sesuatu yang dari kesembuhan kan Allah ya kan, cuma kalau kita ikhtiar berusaha Insya Allah. Tapi kadang-kadang kan orang yang suka bertanya, kapan saya sembuhnya? Saya bukan Tuhan, saya bukan malaikat, saya manusia biasa kan? Mana kan manusia biasa, cuman kalau untuk menentukan kapan sembuhnya atau sembuh berapa kali ya kita tidak bisa, kita tidak tahu. Kalau Allah memberi kesembuhan sekarang juga kan akan sembuh ya kan? Kalau kita yakin atas kebesaran Allah tidak ada yang tidak mungkin ya kan? Iya niat kita niat kita yakin gitu insya Allah. Buktinya kamu yakin kan? Dulu yakin, buktinya alhamdulillah kasih izin Allah kamu sembuh. Nah sedikit ini kamu agak dikurangi minum airnya putih banyak, kalau enggak kan kamu suka minum susu rose blend ya, itu ya biar blend ya, itu biar agak bersihan gitu jaringan kalau ini paru-paru. Insya Allah sih mudah-mudahan. Nah ini juga udah pusing-pusing ya, jerawatnya juga udah tinggal sedikit. Nah ini jerawatnya udah mulai bening. Jarang pusing. Iya sekarang udah nggak pusing lagi karena udah sehat, udah peredaran darah kamu udah lancar, udah bagus. Itulah manfaatnya kalau pengobatan syaraf, urut-urat, ya kan? Terasa di kamu sendiri ya, bukan orang lain. Kalau dulu masih itu sini kayak gini pasti masih sakit nih. Sekarang kan udah kan? Sudah matiin jus.